Mi ara teffeɣ-d yelli-s n medden, wa tels tatrikut, tḍeyyeq, tẓeyyer, d tagezlant, timiṭ-is tettban-d. Billahi ɛalaykum ayetma, anda i nteddu? Nra d iserdun akka annect-ayi. D imselmen i nella ayetma, neɣ xaṭi? D imselmen i nella. Neqqar-d: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Nerḍa s Rebbi-nneɣ, nerḍa s Nnbi-nneɣ, neqbel ddin-ayi. Mi ara twaliḍ lmunker am waya, tteffɣent deg uxxam n yimselmen. Ur nettɛic ara deg tmurt n lkeffar. Balak ad d-nini nettɛic deg Fransa, nettɛic deg winna, teɛna tazrem ar lɣar-is. Dinna ur nhedder ara fell-as. Aql-aɣ nettɛic deg tmurt n yimselmen. Ilaq ad teḥtarmeḍ imselmen. Ur d-qqar ara lḥurriya lmuṭlaqa, ad lseɣ akken bɣiɣ, ad xedmeɣ, ur tesɛiḍ ara lḥurriya. Lḥurriya anda ara tleḥqeḍ lḥurriya n lɛibad, ad tfak lḥurriya-inem din. Ilaq ad trispiktit lmacaɛir n wayetma-m imselmen. Ilaq ad teḥtarmeḍ ayetma-m imselmen. Mi ara d-iffeɣ yiwen ar berra, ur izmir ara ad iddu waḥid yemma-s ad issaṭer mmi-s ar lqaɛa. Mi ara d-iffeɣ yiwen deg ubrid, ur izmir ara ad iddu waḥid d tmeṭṭut-is neɣ waḥid yessi-s. Ilaq ad teḥtarmem imselmen. Fa wayi ayetma lmunker. Winna i yellan akka-yi ilaq ad iɣeyyer. Nniɣ أضعف الإيمان, ilaq ad iɣeyyer s wul-is.